Izvolite ga, vi brkati. Ispustite, dobrove su male dobro. A nema nek što mi sjebe dobro bilo ko šest. To će biti Milane da ne sjećaš i da ne snimaš ovdje. Nemoj kuplaj ovako, jebi se. Što mi je ovo krivo, je? Kako mi spijeka. Još ti sad udaraš. Ne, 12 ti je. Si ne uzem glavu u zid. Janjiću, gdje si Janjiću? Vidim, sjao. Ti može da napraviš. On može kapu da napravi. Od Čaleta. Jaj bre, Janjiću, idi vozi avion, ajde. Idi. Slušaj, da doneseš kapu sljedeću smenu. Hoću. Ovo sjetit će. Bio vinjak. Odakle mi kapa majke? Od Čaleta. Pa moj čale u penziji već 5 godina. A ima kapa, nemoj tam da nosite po sjelu. Ja ne živim u selu. Izgubio. Ja ne živim po selu, ja živim u gradu. Što mi je bilo krivo? A oj jebote, stvarno ne znam. Janiću, šta si ti kurči s tim kačketom, aj kaži. A ne, ja brate, izgubio. Vetar mu ono u kapu. Ono mi već, ja sam vozio avion. Bez kacige. Ajde patrolaj ste mosti da skočim Čile, Janića i... šta snimaš ti? Čile, ako se smiješ. Ti snimaš film, Zastav. ja?